Zẹ vbene u ta dee Enogie. Egbe iran wẹ mẹ. Wọ nian. Eya ghi wa zẹ itan. Ẹdẹ ẹgbẹdẹ egbe. Enogie, wa tọ kpẹre. La gogo, ẹsọ ni do tie nodẹ. Ne u ye tie mwẹ tie adasẹ. Ọ gha mwẹ ọmwa vbe ẹvbo na, ọ ya do eke ne ọ do na. I gha tama ẹghẹ. Ugboloko na de Jagwaru, ẹgbẹ ni khin. Na tie mwẹ tie, ẹ kpokpo vbe unu vbe ẹvbo na. Anise! Ne u gha khian, gha ye balẹ ẹgbẹdẹ mwẹ nọ sẹ. Tie mwẹ tie, Okuesagie, a la ma na mu egbe mwẹ gu mwẹ. Emwi ọvbehe gha sunu o, I ta ne emwi ọvbehe gha sunu ba vbe egbe ni. Gha khian, ughe, ọ do gu mwẹ guan. Ẹ na khama ẹwẹ, I gha tie na guan ye ẹmwẹ na na. Deghẹ u vbe dẹ egbe, do abalẹ egbe ba wọ na. Ẹ mobọ ẹmwẹ rẹn, zẹ vbene ọ ya balọ ẹvbo uwu egbe, ọ ya go. Ẹo, Adazẹ vbe ọ mobọ khuakhua yọ ẹre. Vbe ọ mobọ khuakhua yọ ẹre. Ọmwa rẹn zẹ ru emwi ẹrẹn wẹ vbọ a? Ọ gha mu imẹ nẹ o, ọ gha mu mwẹ. Iran ye ẹvbo na khian ne ọ wegbe nẹ. Wa wẹ mwẹ khare. Ena ma vbọ. Ada, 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 ada negbe. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe o. Ada negbe. Ada, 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 ana negbe. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹmwẹ rre. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹmwẹ rre o. Ada negbe. Ada, ada ye okhuo ve gilẹ ghẹghẹ. Ada negbe. Ada, ada ye okhuo ve gilẹ ghẹghẹ. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹmwẹ khian. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹmwẹ khian o. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe. A miẹn emwi ne ọ gua ru, ọ wa mu ima area. Ọni sẹ ne uwa ikun sẹ wẹ. Ọni sẹ mọ. Ẹghẹ, ọna vbe sẹ na vbe bu iye a. Ẹghẹ mẹ na rhie ibiẹka. Ma gha wa rre ukun, wa wa gu mwẹ ma wa kpa. Iyobọ wẹ mẹ. Iyobọ wẹ mẹ. Wẹ vbe iyobọ wẹ mẹ. Wẹ mudia sikẹ iyeke. Olato, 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 Adesuwa banu kpọnu rrie yato. Olato, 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 Isọkẹnu banu kpọnu rrie yato. Olato, Olato, Adesuwa banu kpọnu rrie yato. Olato. Agogo rrọọ, agogo isẹn vbe akota, ne ọ ma rre ẹkpẹti vbe odegbe. Enogie wiko rrọọ, a wa agogo isẹn vbe akota, ne uwa gha dee, ne ọ ma rre ẹkpẹti vbe odegbe. Enogie uwa gha dee, iko rrọọ, agogo isẹn vbe akota, ne ọ ma rre ẹkpẹti vbe odegbe. Enogie uwa gha dee, iko rrọọ, agogo isẹn vbe akota, ne ọ ma rre ẹkpẹti vbe odegbe. Enogie uwa gha dee, iko rrọọ, agogo isẹn vbe akota, ne ọ ma rre ẹkpẹti vbe odegbe. Wa hia wa bo khian. Iduọzẹi, okhian ye ẹvbo ekpa ẹre ọ na gba sẹ ya. Enogie a tọ kpẹre. I ma mianmian, sokpan ẹtin mwẹ ma he sọe, ọna ọ si ẹre ne ima na do miẹn Enogie. Wa tọ kpẹre na mwẹ. Iyamu. Wa tọ kpẹre Enogie. U gha ru, u ghi viọ orhiọn eva mwẹ, ne ọ wa gha rrie Agemọvọn, ne ọ wa ya guan ye ima ẹmwẹ kherhe ne iran mwẹ, ne ọ kan otọ ne a mu ugbo. Enogie wa tọ kpẹre. Dọmọ, ẹmwẹ ruẹn, amusa amusa khian gha nọ te a ye tọn otọ na. Erriọ nọ, mẹ ogie na si okpeghe iko rre ẹdẹnẹrẹ na. Ne owiẹ ne ẹghẹ dia, I ghe ghẹ ọmọ na ghẹ uwu egbe, vbene ọ na do tie Adazẹ ẹzọ. Khama mwẹ wẹẹ, vbe ghe ọ mu irẹn we. Ọna ya vbe gie ulẹ ẹvbo ne ọ si oru ghẹ iko rre ẹdẹnẹrẹ na, ne uwa do gu mwẹ eguan yọ, ne ọ gha ru ne uwa ghi ru uwa. Isẹ. Enogie wa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo wa tọ wa kpẹre. Isẹ. Ọtẹn mwẹ wo gbe. Erriọ ẹmwẹ na wa sẹ ra, ọ vbe ye rọ. Erriọ wa sẹ ra mwẹ, ne a la na tama ẹn ne ọ mu ẹwe mwẹ mẹ. A de erriọ ghi nọ, wa gbe ne u gu ẹvbo guan. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwa wa tọ kpẹre. Isẹ. Ne ẹghẹ dẹnẹ, I ghe ghẹ Adazẹ vbe iyeke owa mwẹ. Vbe ẹdẹ fẹko wu ivbi ẹro nẹ, mẹ, I ma vbe ru ekpa uru vbe khuẹn, ma vbe ọre na tuegbe, I na la owa. Ẹdẹ ghi rrie odẹ ẹdẹ ogbota nẹ, ẹdẹ gue nẹ, I na wẹ ne I ya ghe eke ne I viọ avbe ẹwe mwẹ yi. I ghi sẹ evba, ne ebẹtu ne ọ rrọọ ne ọ kpọlọ sẹ, I ghi gba oko otọ ma muẹn. Vbe obọ vbe obọ nii, I na wa mu urhu kpa, I na gha gualọ khian, I gualọ asọn ne I ma miẹn ọẹn. Ẹdẹ ghi gbe, I na werriegbe dọlegbe, I na werriegbe dọlọ gualọ ẹe. Ena ọ ya mwẹ gha dee na do tie ẹzọ, rhunmwuda azẹn te na sọn. Ọmọ wo wiẹ na, azẹn ne ọ te na sọn, ọ ya mwẹ do ya tie ẹzọ vbe iko. Ya ye wa hia hẹ ẹzọ ne ugbegbe gbe. Ne iran wa ghi guan yọ. Enogie, u gha tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo te uwa ya gha ma yọ ma yọ. Isẹ. Vbene imẹ te miẹn ẹmwẹ na, ọ te ye kherhe. Sokpan ọ gha lọghọ na bu. Wa họn nian, a i te miẹn ghe erriọ nọ, Adazẹ, wa gbe ne u gu ima guan. Igbo dan ye ẹmwẹ ne u ta ni. Rhunmwuda, a gha ziengbe ne ọmwa baba eze ne unu ẹnrẹn, a ghi mu ọmọ obọ ọvbehe ya fi nẹ. Adazẹ, ẹ wa rẹn vbe ẹvbo na ra? Mẹ ma mobọ ya ruẹ Adazẹ emwi ne ọ khin. Ena Adazẹ ọba ru Adazẹ. U mu ẹwẹ ẹre giẹ. Ẹwo. Iyamu, ọnii wẹẹ, ni. Wẹ wẹ vbe viẹ. Wa dọgba ogie mwa. Vbene na miẹn wẹ I ya mu gha re, wẹ mẹ ọ do wẹ uwu igbo mu. Bọbọ bọbọ nian ni wan, I ho ne I ya mu de igue tie mwẹ ni werriẹ gha wẹ a bẹ emwi ku irẹn ru. Vbe giẹgiẹgiẹgiẹ na. A, I ho a yi khin ra. U gha wẹ erha I khare, erha I khare. Ma wẹ gie. Iye mu. Iye, wa tọ kpẹre logie. Ẹvbo mwẹ, wa tọ, wa kpẹre. Vbene I na miẹn wẹ, I ya mu khare wẹ, oya wẹ, ẹ i mẹ ghi khin nian. Ẹzọ ne ọ kan mwẹ we, ne a wa zẹ odẹ obọ. Uwu igbe. Ma vbe wẹ mwẹ gbe ẹzọ. Wa ru uwu bu mwẹ a die owa, ne u do tama mwẹ ne igho ne u khian we ruẹ, ne I ya sa. I vbe emwi ne I khian do vbe owa ruẹ, do rhie igho ye ikoma, ya rhie igho mẹ vbe ikoma na, I die owa ruẹ. A deghẹ ne u khare uwu igbe, I gha ru vbene u khare. Sokpan, I ya mu mu mwẹ oyi ẹwe nẹ. I ya mu, wa dọ kpẹre enogie. Isẹ. Ne I zigha gba khẹ vbe ẹgbọ, ẹre ne ọ khian vbe agbọn ẹre. Vbene I na miẹn wẹ I ya mu tie mwẹ oyi ẹwe, ọ tie mwẹ oyi nẹ, I ya mu, I ya gele ru emwi oyi yua ro. Uru emwi rhọkpa, oyi ẹwe khin. Wẹ wẹ gbe. Ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Aboyude, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Ayizodo ra mama yẹ, egbe wa tie okhuo ọma yo. Tile, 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 tile. Mẹ guọmwa tile ye ẹmwẹ agbọn, tile ọmọ na ẹmwẹ ọna. Aboyude o, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Aboyude, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Ayizodo ra mama yẹ, egbe wa tie okhuo. Tile, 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 tile. Ẹ o, vbe kene ne iwẹ rhia ye, enogie ne ọ ota, Adazẹ na bi yo bi rre vbe. Tile. Ọ na kọnmwẹ egbe si ma yi ko. Ọ na rhie ma wẹ ọmọ ni ẹ. Ọ rhie ma. Aboyude o, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Ayizodo ra mama vbiẹ, egbe wa tie okhuo ọma yo. Vbe a khian. Wa ya ru ẹse. Adazẹ ne okpia. Dọmọ ne ogie. Ọ khin. Wẹ do miẹn. Vbe kpa. Te I wẹ do khama wẹ, I ghẹ Iyamusẹ. Wẹ wẹ dọmwẹ eke na khẹ mu ugbo sẹ, a i ke miẹn wẹ a rhie etọn. I ghẹ Iyamusẹ ne ọ do viọ igue ọre vbe eva ye otọ vbe akharha mwẹ de ye igue kha wẹ, a bẹ emwi ku irẹn ru, ra tọ fi irẹn vbe ẹvbo ye ẹwe ra oyi ne ọ ba mwẹ re. Vbene I na miẹn nian wẹ Iyamu ma rre, ẹ i wẹ ne na gbe ne ẹghẹ viẹ. Ma vbe Iyamu ma gha kpe igho sẹrriọ. I ma na sẹtin ruẹ dandandan. Enogie, erhunmwu ni na vbe ota vbe owiẹ. Ọre nọ wẹẹ, ne I miẹn utukun erhan sogho ra ima gba kpe igho. Ne efẹn mwẹ ọkpa gha lẹ evbi, ne nọkpa gha la udẹn. Ọna zẹ mwẹ rre, do tama ruẹ. A i ke miẹn wẹẹ isuẹn emwi ne ọ kọ mwẹ ekhọe rre gha ru Enogie. Adazẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. U te ra mobọ. Ẹkpakpa mwa gan. Ọ wẹ vbe a ru vbe odẹki, vbe odẹki ọ wuyi. Ighẹ vbe a ru vbe odugbo, vbe odugbo ọ wuyi. Vbene uwa vbe iya mu kha ẹmwẹ na sẹ vbe Ẹdọ, mẹ ma ghẹ ekhọe wẹ ọ sẹ ne uwa gha kẹn aro egbe ba. Evba ọ ghi khian ẹre na khin, I gha ru ne I tie ruẹ tie ẹre, ne a dọlọ itae. Ẹ i guan vbe unu akha. Arọnmwa ye ekpẹn, ẹ ma sẹ arọnmwa ye ohuan. Emwa agbọn okpia na ye ọ ma sẹ emwa na de ye oha. A re okpia kha, sokpan do ru emwi ne I ru ọmwa ru, ẹre nọ. Enogie, wa tọ kpẹre, ẹmwẹ ima vbe iya mu, a khian ya zeri vbe ore na, ya sogbe. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Na, iyayi, u gha gualọ ẹvbo viọ ba egbe, ne a ya miẹn ọmọ na ghẹ Adazẹ. A wẹ ọ yan duvbe gan kha sẹrriọ wẹẹ, eke ne a na miẹn iza, a khian gbe iza yi. Nẹ, I mwẹ ọmwa ne a ya mu egbe khuẹ. Ọmọ zẹ, sokpan afianma yẹn ekhọe rre. Adazẹ, ọmọ obọ ne obọ ẹre nọ. Ọna ghẹ vberriọ na mwẹ, ne uwu yo fi werriẹ. Rhunmwuda ọmwa ne ẹmwẹ na. Ghẹ, ọ gha ghi kpeku gia gbe, I ghi kun azọ nẹ, ẹ ọmwa ne ọ sẹtin kpabọ, ẹ ọ gha fi ẹre. Ọna ọghe u ya ku ekpu nẹ. Ne u ghẹ ghi ghẹ wẹ wẹ ọkpa, a wẹ guẹ ne u gha rrie. A vbe ye owẹ vbe eva dan vbe ẹzẹ gini. Lare, ọ zẹ uwẹ kọ ne u ghi mẹ. Obọ wẹ gba mwẹ. Ọmọ na, ọmọ na. Ama. Aboyude o, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Aboyude, ẹyẹ erhugbo ọfẹn. Mẹ guọmwa tile ye ẹmwẹ agbọn, tile ọmọ na, ọmọ na. Iredia. Wa yẹn vbe ẹvbo na kere odẹ a ye. Ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Iredia, wẹ mẹ nọ ọta na. Wa gu nọ ọta. Iredia. Aboyude o. Dede ne uwẹ suẹn na ne ọ na gu baba guan vbene u miẹn. Abọsalo. Mẹ dẹ gu wẹ guan. Rhunmwuda wẹ ya fẹ wa wẹ ọzuọ ni kẹtin, ẹ uwẹ tin, ne gu sọ gbẹrẹ. Fuẹn nuẹn, ma nu ye na. I ma yayi ghi mẹ ọ biẹ. I ma yayi. Deghẹ wẹ mẹ khin, wa te a lu ma vbene a lu ọviẹn. Te u de ke odukhunmwu rre, ẹ baba a biẹ. Ẹ u ya nẹ yuẹ. Ne I ya nẹ ye mwẹ. Ya nẹ yuẹ. Eghi ne ọ rhuọ ọdọ, I gha miẹn ẹdẹ ọkpa. Ghẹ Iredia, vbene I wa ghe ruẹ na, emwi ne uwa rẹn ghe ọ wu ẹwu owa na, wa rhọ ẹre giẹgiẹ ne u kpa ye owa na rre mẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹ wẹ ọ biẹ mwẹ. Wẹ lare, lare, do a ma mwẹ erha vbe ne ọ biẹ mwẹ. Do a ma mwẹ erha vbe ne ọ biẹ mwẹ. Ọni mẹ. Wẹ sa. Iredia. Wa yẹ ni kpa mẹ. Mudia ẹghẹ ne u wulẹ, u mudia khẹ baba. Emwi dan. Wa he miẹn ne u gualọ. Wa hia bo khian. Mẹ ọ tie ẹre. Emwi ne I tie ba ẹre ọna khin. Na do gu mwẹ guan ye imuẹmwẹ kherhe ne ọ rre ẹkpẹ Iyamu vbe Adazẹ, kevbe wẹ vbe okiekie ẹre, I gha vbe yu vbe ọkpa ẹdẹ nẹ. Wa dẹghe Enogie. Enogie a tọ kpẹre. U gha dia kha vbe ẹvbo na. Ugbẹn vbe ọ ghi ye vberriọ. I ma ho ne iran eva gu ne urhu ẹvbo, ne iran gu na kẹ. I ho ne iran eva fi ẹko ru amẹ, ne a ya ta ẹmwẹ na khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Emwi eso ke Iyegbe kan egbe. Vbe ovbi ẹghẹ kherhe ne ọ la. Ne ọ kan, ya kan Iyamu. Ke ẹghẹ ne I gha dee, te Adazẹ vbe Iyamu ghi kan mwẹ oghe egbe, zẹ vbe obiunu ne iran bilo gie egbe ne ọ ma ye ẹko rhiẹnrhiẹn iran. Ọna ọre ọ ya mwẹ itie uwa ya fẹẹrẹ, na do gu mwẹ hua dọlọ ye ẹkpo iran eva, ne ọ gha ru ne uwa ye vbe uwa. Enogie Atọkpẹre. Iyayi uwa rẹn vbe enogie I ta ẹre nian. Adazẹ, u kpaegbe ne u fe. Ẹ i re vbene ẹzọ ya suẹn ma ho ne ima ghi họn. Emwi ne ọ ru uwa. Ẹvbo mwẹ wa ru ẹse. Wa tọ kpẹre nọ. Ẹvbo mwẹ wa ya vẹ, wa tọ, wa i vbe kpẹ. Enogie mwẹ. Mẹ kpa rẹn wẹẹ, ẹmwẹ ẹzẹ ne ọ kan mwẹ ma vbe Iyamu ẹre u tie ba. I ghẹ fi owẹ ra, I ghẹ rhie owẹ ra mwẹ ka ro, ne I yọ iye mwẹ lele vbe a di iko na vbe ẹdẹ mwẹ. Odẹ vbe wẹẹ, odẹ ru ima nẹ ẹvbo, ẹre Iyamu na mu mwẹ oyi ẹwe. Sokpan vbene ẹmwẹ na ta bua imẹ unu rre na Enogie, I te gbalọ Iyamu buan nẹ, vbene I buan na. Oyi ẹwe, ẹre u khin. Deghẹ u gha sẹ uhunmwu, ne u sẹ uhunmwu. Eya fẹẹrẹ ne u he dalọ ẹre la, ne I ma họn ẹrọ. Sokpan, wẹ ma he sẹ ovbi akota ne ọ gha sẹtin gbe mẹ. Ma he sẹ. Iyamu, ọnii mẹ. Iyamu, u ghi yerre wẹẹ, utuku obọ ẹghi orhu yẹn vbe ẹgbẹe ẹrinmwi. Odẹ ne ọ dieba ru vbe yerre wẹẹ, a die obọ ye onisan, emwi ne ọ wia ma lele ẹre ladian. Ẹmwẹ ima vbe wẹ, a khian ya zere vbe ẹvbo na. Wa dọkpẹ Enogie. Iyamu, ẹ rhie ne ọ wan ya guan yeye. Deghẹ u ma zama ima nẹ vbo, ọ kere ne u vbe zama Enogie. Rhunmwuda wẹẹ, a gha gua, a gha rre ọmwa, ẹ i ra gua yi, u họn nian. Eni wa wa ya ma, Enogie, wa tọ kpẹre. Isẹ. Wa ya dọmọ. Erha mwẹ ghẹ ukpọmọ ọkpa ne Uselu, ọ ya kpita kha wẹẹ, ototọ ẹ i wan kekpa. Wa họn nian, gui ni gui, mẹ ma gualọ ẹmwẹ ne a ye na, zẹ vbene Enogie ka ta fua sin, igho na rhie owẹ yan vberriọ, wa tọ wa kpẹre. Zẹ vbene ọmọ na ne ọ guan rẹn keke na, I ba guan rẹn. Wẹ vbe Iyamu, wẹ vbene ọ ghi ye. Enogie wa tọ kpẹre, iyobọ ye ne ẹvbo tae. Adazẹ. Enogie mwẹ wa tọ kpẹre. Vbe zẹ unu ne ruẹn. Ivbi mwẹ ne obọ mwẹ Enogie. I ya wegbe rhunmwuda owa nẹ vbo. Wẹ si, a fua egbe, wẹ si. Wẹ vbo Iduọzẹ? Wa egbe. Sayọn na. Ma nẹ vbe otọ ẹmwẹ na inẹ, ne ọ gha wẹ ne irẹn kan ro ra khu ikhuo egbe vbe irẹn eva, ya ru emwi ne ọ ma khian rẹn. Ma nẹ vbe okha nian wẹẹ ọmwa vberriọ, ọ sẹ ọtẹn ẹvbo na, sẹ ọtẹn enikaro. Ọ mu Iyamu ne ọ da vbọ, ne ọ mu ne Adazẹ. Adazẹ, na yọn. tie mwẹ na re na khin. Wa ya fẹẹrẹ, wa miẹn vbene ẹmwẹ na khare nian. Ke ẹdẹ ne ẹre gha ya, ọmwaikọmwa ne a ghi mu nẹ vbe oji, a suẹn eni oji ginna nẹ, Ẹdẹki, a ya ẹre fi ukpukpẹ. Erriọ wa nọ. A ke miẹn wẹẹ, a ru ọmwa vberriọ vbe na gha ru. Wa tọ ne ogie. Vbene I gha re, erriọ gha ye. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o, esu ẹgbo. Esugba! Esugba! Esu kelukelu! Esu kelukelu! Esu kelukelu! Esu ẹgbo! Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi, esu ẹgbo. Mẹ ne ọghọghuẹ. Adazẹba, Adazẹvbo. Mẹ ọ do dela egbe vbe ye uwa aro wẹ ne esu ne ẹgbo, esu ẹgbo ne u la ọ. Okpia rre ẹvbo na, eya a ma. Okhuo rre ẹvbo na, a ma. Mobọ rre ẹvbo na, ugie ya a ma. Esu ẹgbo, wẹ ọ dẹmwa mwẹ wẹẹ, kevbe kevbe ya fẹfẹfẹ ne ọ ya da mwẹ vberriọ, a ya yobi. Wẹ ọ dẹmwa mwẹ wẹẹ, emwi gha wegbe gbe orhiọn mwẹ ne I bu nuẹn ne u da yi. Agbọn Salono, ẹdẹ na khian buan nẹ, I ma te gha ya kpẹsẹ nian na. Ọ te mwẹ eke ne u rhia. Ẹ i re te ọ mwẹ eke ne I rrie, sokpan ẹdẹ hia ọkpa. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi, esu ẹgbo. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi. Esu ẹgbo, ghẹ vbe iro rẹ ghe esu ẹgbo. Ovbi ẹre ọghe Iyẹnbo. Ọ mwẹ emwi ne ọ wẹ ne esu ẹgbo wẹ kẹkẹ, ọ na wẹ ne u miẹn kẹkẹ ne uwa wọn. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o. Iyẹnbo wẹ, wẹ ne esu ẹgbo wọ igho. Ọ na wẹ ne I do igho. Ivbi ẹre da yi. Esu ẹgbo. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian Iyẹnbo wẹ, wẹ kpẹti. Ọ na wẹ ne u viẹ, ghi ivbi ẹre da yi. Esu ẹgbo. Mẹ ne wẹ ne ọ gha da zẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o. I ma ọkpọ ima eva vbe oyi nẹ. Iyẹnbo mu ba mwẹ ra. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi. Esu ẹgbo. Esu ẹgbo. Kẹdẹ nẹ na, ẹdẹ nẹ na, ẹ ọkpa vbe ikpẹti wẹ nẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi. I ke viẹ ye uwẹ ne esu ẹgbo. I ke viẹ ma ruẹ, wẹ u gha ki, wa ki oya mẹ, oya gha rriọ mwẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o. Esu ẹgbo. Esu ẹgbo. Esu ẹgbo, igbe wa dọ tie ruẹ ra. Esu ẹgbo. Gie emwi ẹre, gie emwi ẹre gha khẹ Iyẹnbo. Owiẹ. Gie emwi ẹre gha khẹ Iyẹnbo. Baba. Gie emwi ẹre gha khẹ Iyẹnbo. Ota. Iyẹnbo ta yọ nuẹn na. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi, esu ẹgbo. Agbọn Salo. Ya khẹ mwẹ emwa na. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi, esu ẹgbo. Esu ẹgbo. U gha ma rẹn, u gha gie oya vbe. Esu ẹgbo. Iyẹnbo wẹ ne u miẹn. Iyẹnbo wẹ ne u miẹn. Esu ẹgbo, Iyẹnbo wẹ ne u miẹn. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o, esu ẹgbo. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o, esu ẹgbo. Agbọn Salo. Ehọ mwẹ wa tu yẹghẹ yẹghẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian ivbi o, esu Yẹghẹ, yẹghẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian emwi o, esu ẹgbo. Ọ mwẹ emwi ne ọ khian emwi o, esu ẹgbo. Gonzalo, miẹn mu uwu owa, I khian rhulẹ sẹ ohọka. Ka vbe gba mẹ sa wọn nẹ, ẹ te ima vbe da kugbe odẹ na. Ifi ne I khuẹrhẹ lele odẹ vbe odọ, I ma ghi kie rhọkpa ẹdẹ ikpẹ, I gha rre ebe wa do hẹ wẹ ọkpa. Ọ gha dobọ gbe ẹtọ khian kẹkua. Ẹ i rhunmwuda ọnii ọkpa na khian. I de ne I yo ni rre. I de. Ọma, u rherhe rre o. Ikpẹ I de. Ẹdẹ ya gho yi, ẹdẹ ọkpa vbe ne ọ yan agbo. Emwiokọ ghi rre ọmọ ọgbọ rhunmwuda ruẹ. Iyamu, wa wa din vbọ nana. Ọse mwẹ, ẹ i re ne uwẹ ta ẹre na. Dọghe ne ọ khin vbe Oyọba ye ẹvbo. Ẹ i tie mwẹ Oyọba ye ẹvbo, ẹ i re ne u ta ẹre na. Ọmọ ghe, vbọ sunu? Ọtẹn mwẹ, ọghẹdẹ ọkpa ne uwa vbe gu ọmwa na. Ọgbẹe, emwiokọ ghi rre ọmọ ọgbọ rhunmwuda ẹre. I ma rẹn gu iran Oyọba ye ẹvbo ne ọ rre ẹvbo na. Ghẹ ọtẹn mwẹ, ọghẹdẹ ne ọ vbe okpọ ọkpa ne ọ rrọọ na, ẹ i te wẹ ne I rhie ne I ya ya rhua akobẹ mwẹ. I do ghẹ wẹ I gha wẹ nẹ ne I gba ka yọ, ne I hiẹn ne I ya ye obọ rhie kpankpan ọkpa ne ọ vbe oro ni, ẹ khian gha ma, ẹ i na wẹ ọ ma, ne I wa gbẹ. I gha ghi yan ọkpa ni nẹ vbọ, isẹ ne ọ kẹre ya ye otọ ikhọe. Emwi ọ wa sẹ na. Iya. Ayẹn ne ọghẹdẹ ọ wua ọghẹ. Ọghẹ ẹre nọ. Ema ẹwẹ khin ne ọ yi ku ọghẹdẹ ya danmwẹ okhuo. Akobẹ wia ya ru ẹre ne ọ vbe oro obọ na. Iyamu, ọ na rhie ma wẹ oyi ya ọghẹdẹ vbe iya ne ọ gbe vbe ẹvbo na wẹ nọ. Ọni mẹ. Iyamu. Ọ ma kẹkẹ ute gbe. Ẹ wọ wẹ gbọ na. Iyamu. Wa se kene no. Iyamu, vbe wẹ ne u wẹ. Ọghẹdẹ ni wia vbe ya ru akobẹ. Wa siẹn mẹ o. Wa wọ sunu, wa rhunmwuda ẹre tie mwẹ ladian vbe ugha. I ma ọkpa o, I ma eva, I ma ẹvbo ọsiọ na yọ mwẹ egbe. Ẹvbo, wa siẹn mẹ o. Mẹ ghi sẹ evba, I ya mu ọgbẹmwẹ ọghẹdẹ. Ẹ na wẹ, ẹ na wẹ, ọgbẹe ne iran ke gbele ọmwẹ ọghẹdẹ vbe ugbo na. Emwiokọ rhọkpa i rre vbe ugbo, I ma rẹn ghi rẹn rre ne usun, ne iran ya gbele ọmwẹ ọghẹdẹ vbe ugbo. Ọ ya rẹn rhie ẹre. Ogievun ọtọ kpẹre. Te ima wa do vba ẹre vbe viẹ, a wa gbọngbọn ne ọ wa ya gbe, ọ wa ye rre evba vbene a wa guan na. I ma ọkpa o, I ma eva, I ma ẹvbo ọsiọ na yọ mwẹ egbe, ẹvbo, wa siẹn mẹ. Wẹ, wẹ ne egbe. Ẹvbo. Iyamu. Wa siẹn mẹ o. Ọkpẹvba ne ọ zẹ vbe Kamakodi ni yan ẹvbo. Wa siẹn na yọ egbe. Wa siẹn mẹ o. U ma ghẹ ru. Ọ gha re danmwẹ ya rre. I gha gu ẹre. Mẹ, ovbi otu kpẹkọ ne wẹ gba ọna ma sua owẹ. Ẹvbo, wa siẹn mẹ. Iye ogie na ye kẹrẹ ọlọ emwi ukọ. Ejọ, ẹ lọghọ ne ogie. Uwẹ ghe ya. Ẹvbo. Baba. Wọ mọ ne uwẹ ya baba ọdọ. Baba. Baba. Erriọ ghi nọ. Ẹvbo. Baba. Wa siẹn mẹ o. I ma ọkpa o, I ma eva, I ma ẹvbo ọsiọ na yọ mwẹ egbe, ẹvbo, wa siẹn mẹ. Mẹ, mẹ Adazẹ ne u he, ne a ye obọ a yan. Iyamu gu khian khian kpigho, erha ghẹ ye ẹre. Ẹdẹ ne ọ gbe owiẹ na wa wẹ ẹse. Ẹdẹ ne ọ gbe owiẹ na wa wẹ ẹse. Otọ ne owa na wa wẹ ẹse. Erha mwẹ ne erriọ miẹn dọ wẹ ẹse baba, ẹse ne u ma ru ẹ ọ ye sẹ. Ne I da yan ye ẹko mwẹ ne ọ ya. Heu! U ghẹ ghe erriọ miẹn dọ ẹ, wa dọ baba, u dọ mẹ ga rẹ mudia mẹ, u su mwẹ vbe agbọn, a su mwẹ khian vbe emwi ne u ye. Iye, ẹ i re na tie Iyamu, I na wẹ Iyamu. Iyamu vbene uwẹ na rẹn wẹ mẹ na da zẹ ẹre uguguan. Iyamu yerre wẹ u he khin, a ye obọ gba yan mwẹ vberriọ na, ọ wẹ oghe nọ. Ẹ i na wẹ Iyamu, Iyamu yerre wẹ a fi obọ ye ne isan, emwi ne ọ wia ma lele ladian, Iyamu wẹ oghe nọ. Iro na giẹ. Ena vbe wẹ Iyamu ne ogieva. Yerre wẹ udugu ọbọ ghi ru yẹn vbe ẹgbẹ ẹrinmwi, Iyamu wu yẹn họn. Hei, I na wẹ mẹ ne Adazẹ, owa ọmwa, ẹ gheghe mu mwẹ. I na wẹ owa ọmwa gha mu mwẹ, ọ sia mwẹ nẹ ru, I tua sẹn, ne a do gha wẹ rhunmwuda ẹhọn ne irẹn nẹ, ẹ i na tua sẹn. Ẹ vbe wia sẹ mwẹ odẹ vbe owẹ, emwi ne ọ wia gha gu ọmwa rre owa, iwe ghi gbin. Ena wẹ Iyamu, Iyamu, mẹ wẹ khian ku kpigho na, ọ wẹ iwe vbe rhọkpa ẹre. I na gie kua, I na wẹ Iyamu. Iya ghe wẹ vbe ẹgbẹ ẹrinmwi, ọ wẹ oghe da ẹre wẹ Iyamu. Ena a gu esu ẹgbo guan, esu ẹgbo. I na wẹ ne ọ ghughe imẹ vbe ghughe. Iyamu ọ mu mwẹ ye ẹwe. Iyamu rẹn wẹ, wẹ ne esu ne ọ ga ghele uwa kankan, ọ ra rhie kankan guẹ, ne ọ do ya si wẹ vẹn. Ẹghẹ a sẹ ban nian, a do tama mwẹ vbene a i ye ẹmwẹ ọnrẹn khian vbe ẹguae ne ogie vbe odọ, ne ọ ye unu ẹnrẹn, unu ẹnrẹn ne ọ ma ma ne I ghi ya mu ne ọ kpa mizigan ku ẹmwẹ, mẹ ne Adazẹ ọba, Adazẹ ẹvbo, ne ọ mu ma Osanobua udazi, wẹ ghe unu ne iran ba Adazẹ. Vbe Iyamu, mẹ wẹ gu, eo, unu etu ọ gbe etu, ọ na wu wọn ọmwa. Ọ gu irẹn guan vbe ẹzẹ ekhue, Iyamu. Ikpatẹ ye Iyamu aro nẹ. Ọna vbe su ẹgbo, iye, iye ta, iye ta ma mwẹ emwa na. Vbene a ghi ye Iyamu khian ẹvbo odọ. Mẹ, I na wẹ Iyamu. Heu! Tile, tile, tile. Mẹ gu ọmwa tile ye vbe agbọn, tile ọmọ na. I gha gu Iyamu guan, ẹrie. Iyamu, Iyamu, eke ja. Igbe, ẹ vbe ne ọ ye, ẹ ne ọ ye. Iyamu, ọmọ ni ọ khe. Ọ wẹ ne na mẹ lẹ yu sa. Erriọ mẹ lẹ ku zare. Ọnise ne uwẹ ghi ta nọ. Ite ne vbe na rhọkpa ne sẹ vbe je nọ, Ọnise. Ọnise. Mẹ gu ọmwa tile ye ẹmwẹ agbọn, tile ọmọ na ẹmwẹ ọna. Agoyude o, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Abo. ebo ye ude, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. A ghi do viẹ vbe obọ ẹgbẹ, ne a ya rinmwian Enogie. Wẹ ghi gbe emwi ne ọ ma khẹke. Tile, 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 tile. Mẹ gu ọmwa tile ye ẹmwẹ agbọn. Tile, ọmọ na ẹmwẹ na. Duva wọn ni wa wẹ do mẹ, ne imẹ do rhie vbọ ni. Mẹ ọ gie ọ ye a? Rhie. Deghẹ u ma rẹn, I wẹ ne I guẹ gu uwẹ ọyan erha, te I sẹ odibo kẹkan. Agbọn Osalu, dẹdẹ gua guan yeye. Te u gha ga miẹn okan ne u gba ne u gha rhie agbọn sẹ. Uwẹ sẹ odibo kẹkan. Vbe a te ghi, I sẹ odibo kẹkan. Ma bẹghe uwa nian, bẹghe agbọn uwa nian. Itẹn do de fua, itẹn do ẹ de fua. Ọvbokhan gha ye ifẹnmwẹ sẹ ọtan, ọ ghi rhie. Ọ gha ya sẹ mwẹ, ọ rhie die owa. Bẹghe uwa. Eban wa miẹn rẹrẹ vbe ulẹmọ. Agbọn Osalu, te I wẹ ne I khama ruẹn. Wa ye uwa ya do wa kpokpo vbe ọriọn. Wa. Rhie dia, ẹmwẹ ne uwẹ ta na khin, ọ vẹ mẹ wẹ ọmọ dan okhin. Osalu, mẹ wẹ rre ovbiẹ. Avbe ne ọ tẹn mwẹ ne kherhe, ogbobọ ẹ ya khian wẹ yan, ifiẹfi wa wọlọ wọ. Vbene wa rre, wa ye ulẹlẹ mwa, a bọ ọmọ. Lẹmwẹ, a bọ ọmọ wa gbọn. U i khọ. Emwi ne ọ rhuọ do gha miẹn ọẹn, emwi dan ne ọ ma ma. Osalu, mẹ wẹ rre ovbiẹ. Ẹ, gu mwẹ guan. Demon ki wa ye wa ta. Arowa. Arowa. Hello. Hello. Wa sẹ guan oge. Orua na rhuọ vbe iko, orua na rhuọ vbe iko, evba khin na wa khin. Orua na rhuọ vbe iko, evba khin na wa khin. Orua na rhuọ vbe iko, aguan na tota. Orua na rhuọ vbe iko, aguan na tota. Orua na rhuọ vbe iko, evba khin na wa khin. Orua na rhuọ vbe iko, evba khin na wa khin. Orua na rhuọ vbe iko. Vbene u na wẹ, ehe na wa lele yi ni, ra vbene ọ na miẹn ma miẹn obọ ruẹ. Ọghe ọghe khuọkhuọ, ọghe ọghe bete, u ye si gbe uyi ẹghẹ ne ovbi iye ne ọ ya ro miẹn. Enogie na tọ kpẹre. Isẹ. Enogie a tọ kpẹre. Uyi iyoko wẹ zẹ mwẹ obọ ni guan. Aguan na ẹwẹ, orhuọn na rhuọ vbe iko, orhuọn na rhuọ vbe iko. I te suẹn, I mwẹ otọ eva ni khian nọ Enogie. Okaro. Vbe ọ rre ogie ne ọ fuẹtin yi? Vbe Enogie eva? Orhuọn na rhuọ vbe iko. Iban vbe suọ tato wẹ ra ne ọ ya sunu. Levba sẹ evba, ohan ba mu ọmọ ọmwa mwẹ ne a ghẹ hin uhunmwu. Kevbe wẹ, ẹ tie mwẹ okhuo rhunmwuda ọna ne u tie vbe akpawẹ bobo. A gele wẹ ne a gbọdẹ na ta ẹmwata. Ọ wanrẹn a na guan na wẹ. Ẹ i mẹ, ọ khẹke ne ọ nọ wẹ, Enogie, arowa mwẹ vbo? Bẹghe kho. Enogie vbe tọ kpẹre. Isẹ. Ẹmwẹ danọ ne ọ miẹn khuẹ vbe ọ rrie do. Ọ ma do ghe. Ne ọ miẹn okhuo do dẹ, ọ ma do ghe. Enogie vbe tọ kpẹre. Isẹ. Rhunmwuda, ọ khuẹ viọ wẹ eva gha ro, ọ na viọ eva ghi iyeke. Ere ne ọ rhia ma re, a ma wẹ kere ọ ke dee. Orhuọn na rhuọ vbe iko, orhuọn na rhuọ vbe iko, aguan na ẹwẹ, orhuọn na rhuọ vbe iko, orhuọn na rhuọ vbe iko, aguan na ẹwẹ, orhuọn na rhuọ vbe iko, orhuọn na rhuọ vbe iko, evba khin na wa khin, orhuọn na rhuọ vbe iko, orhuọn na rhuọ vbe iko, evba khin na wa khin, orhuọn na rhuọ vbe iko, orhuọn na rhuọ vbe iko, evba khin na. Eni si uwa koko ba, ẹ na khin. Enogie, ọ wẹ ẹkpẹn, ẹ mu ẹwe, udu ẹghele. Awa! Adatuwa! Hey! Ọ wẹ rhunmwuda ọna, ọ wẹ irẹn rhie ikpẹdẹ eva yọ, ne a gua ya mu ladian. Eke ne ọ rhirhi a ye. Ebe ne ọ kaka gua hẹ. Awa. Okhuo. Eva, eha, enẹ, isẹn. Wa mu wa rrie isẹn na. Wa na miẹn gha mu ya mu, eke ne ọ rhirhi a ye. Ma ni kere na. Ma vbe kere a ba egbe, a da ni si ẹvbo. Adatuwa! Hey! Adatuwa! Hey! Wa ye gbe yi. Ude siavbiẹ, ma wẹ ra vbe bu ude, ma wẹ iye vbe bu ude. Ude siavbiẹ. Ma wẹ ra vbe bu ude, ma wẹ iye vbe bu ude. Ude siavbiẹ. Ude siavbiẹ ko. Ude siavbiẹ. Ude siavbiẹ ko. Ude siavbiẹ. Agu ẹmwẹ ya ta. Ude siavbiẹ. Ẹvbo na na miẹn ẹmwẹ ta o. Tagu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ne ekhua ghẹ khian ekhua ro. Tagu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ne ekhua ghẹ khian ekhua ro. Tagu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ẹvbo na na ta ẹmwẹ ta o. Agbọn Salo nọ. Tagu ẹmwẹ ya ta vbe iko. U gha miẹn ọmọ ne ọ gha vbe. Etẹ ẹvbo lighi. Vbe uwẹ, a te ye egbe rrie na da. Etẹ ẹvbo lighi. Tagu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ne ekhua ghẹ khian ekhua ro. Te a te zẹ vbene ne ekhua ghẹ khian ekhua ro. Ẹvbo na na u ghẹ gba Enogie ne u miẹn ni. Emwi ma he sọnnọ, ẹ ọ fu. Ẹvbo na na ta ẹmwẹ ta. Ọ gha khama ẹvbo ya ni lẹga ẹnẹ so. Ọmọ baba. Etẹ ẹvbo lighi. Ya do a rrie owa ne iye mwẹ ghẹ do gha ma fian ma. Etẹ ẹvbo lighi. Emwi wẹ ne ọ wu evbare mẹ mu. Ẹvbo na na miẹn ẹmwẹ ta o. Tagu ẹmwẹ ya ta o vbe iko. A ma rrie evbare. Nene uwu na khama rre. Ẹmwata ni khin oyi mwẹ. Ọ ma, gha khian sokpan ghẹ kpẹ o. Nọ, baba. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko, ne ekhua ra ghẹ khian ekhua ro. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ne ekhua ra ghẹ khian ekhua ro. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ẹvbo na na ta ẹmwata. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ẹvbo na na ta ẹmwata. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Etẹ ẹvbo lighi. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Etẹ ẹvbo lighi. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ẹvbo na na ta ẹmwata o. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ne ekhua ra ghẹ khian ekhua ro. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Osalo. Erha o, vbọ ye? Ọni sẹ emwi sẹ ne ege ta do bun gbe. Kọmwa kọmwa gha rre do ne emwi ima, tama ẹn ghi ma rre ugbo. Uwa ghi ye vbọ na? Ma rre otọ a. Uwa kpo. Ẹ ma ye. Ọni sẹ, ya hu evbare mẹ do mu gie. I gha wọn ẹvbo orhiọn sin, I na wẹ ẹmwẹ ọ ma rre do mu evbare. I wẹ ye otọ nẹ. Ya mu rre. Mudia kẹ mwẹ ne I fi ogbe werriẹ. Ne I lele uẹ ne ima hia koko ya rre odọ. Ẹ o, wẹ tota ye owa, ne u gha daọ kemwikemwi ya ne ọ sunu vbe ẹvbo. Wọn. Iyo, I gha gu iya mu guẹ o. Emwi ne I ya ọmọ khẹ o. Osanobua. Erha imẹ khian wa do na khian. Baba, vbọ khin? I ma ya ghi gha miẹn uhunmwu vbọ na mwẹ. Inu gba ne u ta ẹmwẹ na, ẹ ye ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn, u ghu hẹ wẹ rre. A rre agbọn rre ẹsẹ do gbe rinmwian yayi. Ofẹn ra wa ye ihiẹn khia khian ebe ne ọ kaka, I gha wu ghi hiọ rre. Ọ mẹ erha gha kpan vbe odukhunmwu de fi otọ, I gha wu ghi hiọ rre, agbọn ẹse khin mẹ yeye na ra. Erha mwẹ nọ, ọmwa ne ọ gbọ wan ye sẹ okhin. Wa ya tọ na ma rre dia nian. Igbokan gha gbuẹ. A deghẹ te I ghi wu vbe ẹdẹrriọ, I ghẹ ghi sẹ ẹrinmwi nẹ. Ẹ, tie ẹbọ mẹ, ma vbe vbe ọkpa rẹ, ọ rre ẹgbodo ogode na. Ọ ma. Kevbe a tie ẹbọ mẹ ba. Ẹ nọ kha mọ si ẹ. Eya ma. Ọkpa rhọha na kẹ do a dee. Sọkẹn, Desuwa, wa dia khẹ mwẹ, ọ vbe gbona I do mu mwẹ. Vbe ọ rrọọ yi? Iyi Sọkẹn, do mwẹ izigha rrọọ. Wa zẹ ta uya ne uwẹ ne ọmọdiọn ne ọ gbe ba ẹre bẹghe odẹ. Adesuwa, I wa hin na ka kpa nu yẹn ghe mwẹ. Ẹgui, ne ọ khiẹkhiẹ sẹ owa police ẹwe. Sọkẹn, Desuwa, wa dia khẹ mwẹ. Tile, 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 tile. Mẹ gu ọmwa tile ye ẹmwẹ agbọn, tile, ọmọ na ẹmwẹ na. Abo ye ude o, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. Ya rhulẹ sẹsẹ ya sa mẹ. Abo ye ude o, ẹyẹ erhugbo ọfẹn ma. A ghi zudu ra mama vbiẹ, egbe wa tie okhuo ọ ma yo. Tile, tile, tile. rre. Wa la, wa gbe mwẹ, wa la, wo, wo, wa la o. Wa la jẹ. Emwa na sẹ. Wa la o, wa la o. Wa la o. Wa la o. Wa la o, wa gbe mwẹ, wa la o. Oha vbe guọghọ ba. Ẹgiẹgiẹ, do a ma ẹkẹ ra ye. A ma erriọ, ma yu ẹrọ, ne u miẹn a tama Osa Udazi. Wẹ usi uhunmwu erha, ya gbọ wẹ, ẹgiẹgiẹ. Evba ukhọ gha vẹ o, a ye gbo, a ye gbo. Evba ukhọ gha vẹ, a ye gbo, a ye gbo. Evba ukhọ gha vẹ o, a ye gbo, a ye gbo. Ọmwa ọmwa na, a ye gbo, a ye gbo. Ọmwa ọmwa na o, a ye gbo. Evba ukhọ gha vẹ, a ye gbo, a ye gbo. Adanegbe ne ọ si ẹmwẹ, a ye gbo, a ye gbo. Adanegbe ne ọ si ẹmwẹ o, a ye gbo, a ye gbo. Evba ukhọ gha vẹ, a ye gbo, a ye gbo. Ọmwa ọmwa na o, a ye gbo, a ye gbo. Ọmwa ọmwa na, a ye gbo, a ye gbo. Erika e, ẹjẹ ya mu, ẹjẹ gba e. Ẹ ma sẹ. Mọ lẹsẹ. Ọma, ẹjẹ ya mu. Ya mu. Oha vbe guọghọ ba. Ẹjẹ ya mu. Enogie nọ, ẹjẹ ya mu. Ya wo wa. Evba ukhọ gha vẹ o, a ye gbo, a ye gbo. Evba ukhọ gha vẹ, a ye gbo, a ye gbo. Ọmwa ọmwa. Ada, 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 Adanegbe. Adanegbe. Ada, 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 Adanegbe. Adanegbe. Ada, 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 Adanegbe o. Adanegbe. Ada, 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 Adanegbe. Iye, wa do. Adanegbe. Ada, ada, Adanegbe ọsiẹ mwẹ. A ma biẹ ọ. A ma biẹ ọ, Edia. Ada, ada, ada. Vbene u ni gie fiọnmwa fiọnmwa sẹ. U ma rhie owẹ ra ta o, ne u rhie ọghe iyuẹ lele, ne u do gele do ghe deghẹ ẹmwata nọ. U na sẹtin fi egbe rre, Edia. Ada, ada, yo. Nọ wo ye mwẹ nọ. Ẹ ọ zẹ nọ sẹtin do ta ẹmwẹ na ma mwẹ. Ada, o tie ra mwẹ, ọ rre do ta ẹmwẹ na ma mwẹ. Emwi ne iran ru iran re. Te iran ru iran vbe egbe wa. Adanegbe ọsiẹ mwẹ. A rhe rhie avbe gha mianmian mwẹ. Ugbe rhọkpa. Ugbe rhọkpa. Unu je. Ada, ada, Adanegbe. Ọkọ ni gha ya gadagudu. Ovbi ẹre ghi sẹ do. Ọmọ na na wẹ ni ọbe eva. Ẹ mẹ lọ vbe iye nọ, lọ vbe iye na wẹ. Unu ẹ. Ọ na wẹ do kpe eva wẹ wẹ. Adanegbe o. Uwa do a wẹ ne ọbe eva. Wa ghi mẹ gha ya gadagudu, wa gha ya vbe rọ vbe iye. Edia. Ama, si wẹ ne do khama wẹ wẹ, akhuẹ, ẹ wo wian khian ghi ye ra, ọ ghi ọ. Ne u do kha wu ma. Ọmọ gha ru emwi dan, iye, a ghi ye emwi dan vbe ya Osa. Nọ ni wa sẹ. Hey! Edia! Ada, ada, Adanegbe ọsiẹ mwẹ. Hey! Ada, ada, Adanegbe ọsiẹ mwẹ khian o. Adanegbe. Ada, ada, Adanegbe ọsiẹ mwẹ khian o. Adanegbe. Ada, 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 Adanegbe o. Adanegbe. Ada, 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 Adanegbe o. Adanegbe. Ada, ada, Adanegbe ọsiẹ mwẹ khian o. Adanegbe. Ada, ada, Adanegbe ọsiẹ mwẹ. Isa mwẹ guẹ ne u ya khuẹ ra? A khuẹ khọn mwẹ. Edia, vbe ọ khin? Ẹmwẹ ọkpa. Edia, vbọzẹ ne u na mwẹ hẹ ya bọ? Ehọ ne ọ wegbe, ọ ka vbe azẹn. Erọnmwa rhirhi gha wọ mwẹ, erọnmwa, ọ erọnmwa. Usẹ mwẹ ya, ma ya gia ye erha mwẹ yi. Ọ wegbe gbe. De emwi ọkpa nene uwẹ wa wẹ ne ọ ma gu ya le kue. Ọ ne rhie ma wẹ ẹdẹ ne imẹ gha vbe mwẹ ehọ na da wẹ, rhunmwuda vbe mwẹ ehọ na da mẹ. Usẹ emwi ya khin, ọ wẹ lughaẹn, ọ wẹ lughaẹn. Rhunmwuda, mẹ rinmwian, iyuẹ rinmwian, u yan sẹ egbe ọtuẹn ne kherhe ne uwẹ sinmwi, te u khuẹ kha wẹ ọ ma ye egbe sẹ, te u yan fian, u mu fia wọlọwọ. Mẹ sẹtin na o. Mẹ ka vbe ta wẹ vbe kha wẹ nẹ. Wa gu te gbe vbe rre dia. Ẹmwẹ ne u ta, erriọ wa nẹ ye uwẹ. U yere ovbi ogie ẹ i khin, ẹ i ru mwẹ emwi oya. Ọnii vbe odọ erha, ẹ i vbe owa mwẹ emwa na. Uwa, lare, wa rẹn wa wẹ ọmọdọ wọn mwẹ, do ẹguẹ na ọmọdọ, u rẹ emwi bu ra bu iyuẹ. Vbe ọ wẹ na? Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko, ẹvbo na na miẹn ẹmwata o. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ne khuarha ghẹ khin khuaro. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ne khuarha ghẹ khin khuaro. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ẹvbo na na ta ẹmwata o. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Etẹ ẹvbo lighi. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Etẹ ẹvbo lighi. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ne khuarha ghẹ khin khuaro. Ta gu ẹmwẹ ya ta vbe iko. Ẹdọ. Ne khuarha ghẹ khin khuaro. A ghi te miẹn, gha gie ne a ya rrie Ijamu. Wa ghẹ gie gha ọkpa ni ne uwa ghe nọ khian sunu ẹvbo na dẹdẹ na. Igie okaro khian gha nọ. Ne dọmwadẹ ghẹ kọmobọ kọmobọ. Sẹ ya, ne ọ wa rọ gie ya miẹn emwi ẹre sẹ ya. Ẹvbo na na miẹn ẹmwata. Wẹ i gha ghe vbe gua deba. Enogie atọkpẹ. Isẹ. Amana ke ma ba iki. Ẹvbo wa dọmọ. Enogie atọmọ. Enogie atọkpẹ o. Isẹ. Ẹvbo wa dọmọ. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko, ne khuarha ghẹ khin khuaro. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko, ne khuarha ghẹ khin khuaro. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ẹvbo na na ta ẹmwata. Ẹvbo na na ta ẹmwata. Vbe a tu wa wọ mẹ ẹre nọ. Ẹvbo na na ta ẹmwata o. Dọsẹ nana na rhie erhunmwu nẹ. Nọ vbe rhie gie nẹ. Nọ vbe rhie nọ ya ba ni kan. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko, ne khuarha ghẹ khin khuaro. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ma gha miẹn aro ye, ya wẹ. Ta gu ẹmwẹ ya ta ovbi iko. Ẹvbo na na ta ẹmwata. Ọvẹ, ọvẹ, ọ gha la ojikoji ne ọ wẹ ne irẹn ra mwẹ. Vbene I gha rrie ọ gha yọ ọba tọkpẹ. Ẹvbo yo mwẹ. Ẹvbo yo mwẹ o. A ghi ma ye egbe ghẹ ẹvbo na ye. Ẹvbo o. Ẹvbo mwẹ. Ẹvbo mwẹ o. A ghi ma ye egbe ghẹ ẹvbo na ye. Ẹvbo. Ẹvbo yo mwẹ. Ẹvbo yo mwẹ o. A ghi ma ye egbe ghẹ ẹvbo na ye. Ẹvbo o. Ẹvbo mwẹ. Ẹvbo mwẹ o. A ghi ma ye egbe ghẹ ẹvbo na ye. Ẹvbo yo mwẹ. Ẹvbo yo mwẹ o. A ghi ma ye egbe ghẹ ẹvbo na ye. Wẹ, Ukọ, wa ya rhie ẹre ghi ya mu, ne uwa gha mu ọdiọn ne ọ gha mu egbe. Enogie vbe atọkpẹ ẹre. Isẹ. Enogie, tọ kpẹre. Wẹ ghe uwẹn, ọ ghi gba khuan nọ, ọ la ọghe da ma ghe. Ọ ma ghe. Ọ gu ẹgbe. Ẹvbo wa dọmọ. Ayẹn ni mu ye baba wẹ. Ẹo, eni wan, wa ghe wan vberriọ. Te uwa khian tama mwẹ wẹẹ, ọmwa te do la emwa na do mu ayọn na, ghe a ma vbe nọ dẹghe ya. Iredia, Enogie ọ wẹ ne ima gha wọn ghe te u mu gie ima nẹ ẹvbo. Vbe imẹ ma nene iye emwa na ban, mẹ ya so nene Enogie a ra wa nẹ ẹvbo. Ẹo, wa ya ọvbokhan ya ghe mwẹ. U ma ya so eni ọmwa rhọkpa. Ayọn ne ọ ghi siko nọ, ọ ghẹ ẹvbo ghi nọ. Ọnii nọ wẹẹ, te Enogie ra ẹre. Wa gha gberra vbe wa, Enogie ta khian vbe gbe wa. Wa gha re. Ọkọ, ọkọ. Wa gha yi. Wa ghe mwẹ. Ẹ jẹ gie. Ẹ jẹ gie. Ọkọ, ọkọ. Enogie tọ kpẹre. Ai. Rhie ra rrie, rhie ra rrie. Rhie ra rrie. Ọ jẹ emwi. Ẹ ma yan. Ada, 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 ada negbe. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe o. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹ mwẹ rre. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹ mwẹ rre o. Ada negbe. Ada, ada ye okhuo ve gilẹ ghẹghẹ. Ada negbe. Ada, ada ye okhuo ve gilẹ ghẹghẹ. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹ mwẹ khian. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹ mwẹ khian o. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe. Ada negbe. Ada, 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 ada negbe o. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹ mwẹ rre. Ada negbe. Ada, ada, ada negbe ọsiẹ mwẹ rre. Ada negbe. Ada, ada ye okhuo ve gilẹ ghẹghẹ.